Ya coba dadar-dadar pete berembe rue, apakah termasuk berimankah atau tidak? Itu kan. Jawabannya maraq baruq. Ande tiang bedoe kepeng, teicanin kepeng. Kemudian kepeng nike tedeposito, hukum bunganya itu adalah haram. Wah kedung aruan tecabut. Sopong saq masih teicanin tao berembuk. Teicanin umur, ruentan dengan tebait umur zaman mangkin, anuq mendadak. Termasuk, nggih, termasuk hal-hal saq memang terjadi leq masyarakat, terjadi leq dewek pelungguh sami senamian. Contoh, mut beng batur, mut beng batur singgaq kepeng. Katakanlah sejute. Pire? Sejute. Mun sang lekong jaq sejuto. Mut beng singgaq kepeng sejute. Jari modal, jari kembulanan ya berusahe mane-mane saq usahe pindang ataupun kangkung. Demen oleq saq lalo bejual pindang, jual kangkung, terutame ibu-ibu, ya pun haq dopuk-dopuk lalo ulun. Kuat-kuat bebande. Mun kanak mangkin jari naraq dopuk ulu, kanak mangkin lucung doang. Lamun laeqan jauh bidopuk isiq ember sin bande aiq. Deping pelungguh dejaq. Akra kaya kasian. Niki nggih. Demen oleq dengan saq mut beng singgaq kepeng. Ini tetatungan pindang ataupun kangkung. Hukum pindang kangkung niki haram hukumnya, kembe termasuk riba. Nganti nie mesaqan saq tesinggaq kepeng, dendeq belanje anak bareh lamun oleq sai makan jaq. Ini tetatung-atungan kangkung ataupun kulur. Demen oleq, "Assalamualaikum." Eh, enggaqan ruen, ni mauq bauq belanje, enggaq ruen, mauq aneh. Ni, tatungan tahu, tatungan kangkung, tahu kangkung nike adalah haram karena termasuk dalam kategori riba lain tame. Girang manike? Tobat. Semut para riba. Dalam masyarakat enggaq-enggaqan tewika riba, pesinggaq kepeng sekeq, tulak sekeq lebih. Sejute tulak, sejute setenge, wah asli riba. Padahal ini gawe riba, laguq nenten kenal. Lemaq lat, lamun tao pesinggaq-singgaq kepeng. Nggih. Dendeq bae, pesen-pesen ya sugul nambah nike. Aran waye, ya tetulung berusuq doang. Masuk dalam kategori riba lain tame kembeqen. Bebeng berutang, tarik manfaat. Den semel ya ndeq sugul tie. Aku bengen berutang wiq tie ni. Wah, makan menu yakin nanti ya. Sekedar tepesen doang amaq anuq. Salam ojok amaq anuq tu le, padahal nyeke repot leq bangketan. Mun bilin bangketan, pokok selalu nambah ojok dengan saq bengen berutang, hukumnya adalah riba. Kembe, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang, setiap dengan bebeng nyinggaq, ie jalat yaq tarik manfaat, manfaatnya itu adalah riba hukumnya. Aran waye ni ibu-ibu, lamun tuah berutang, lalu bekedek-kedek dong dendeq. Ninggaq-enggaq enton dait diriq demen wah berutang, lemaq demen tetagih engkah dateng potok irung. Mbe lain, mbe ente lain. Al-mu'min yatazawwad. Yang pun agame niki kenallah agame niki, berembe tetatur, berembe tetejap siq agame niki, yet pete, yet boyaq. Angkaq yang pun ngaji maraq-maraq sekali tegal semakinan niki, demit mantuk doang ada yang berubah. Sawiq biase pesinggaq kepeng, yat harapan A, harapan B, mangkin niki lamun toh menyinggaq lillahi ta'ala, Allah Ta'ala yaq bantu, Allah Ta'ala yaq tulung. Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi. Allah Ta'ala senantiase yaq tulung bantu dewek pelungguh sami, selamet dewek pelungguh sami bantu tulung batur semeton jari yang lain. Niki. Ada juga bentuk-bentuk riba saq ndeq pelungguh sami kenal. Contoh, contoh, liwat dengan dagang tahu. Lamun kadu U maiq, lamun kadu I ndin maiq. Lamun kadu tahu, U kadu leq akhir maiq. Lamun kadu I jaq ndin maiq. Napi jarin? Contoh, araq dengan dagang tahu. Tahu. Tahu, tahu. Ibu-ibu niki. Dore-dore kantongan lolos, eleq kantongan ie bedah. Karing ie bedoe kepeng. Nedo kenjok dalem mun sermin, mun serioq selakian nyeken melikus batuk renggek. Nembuk. Mun cobaq ketuanan araq kepeng, makaken sirin batuk renggek. Ndin araq baun ketuanan. Tame jok dalem bale, boyaq kemeras, nggih. Kemeras. Base dengan toaq kadu tiang. Boyaq kemeras, beras doang araq. Mun ketuan dengan saq dagang tahu. Ibu, kemele tekadu tahu pire minggu. Terus, mele miaq tukam siq beras. Mele yaq tukam siq beras. Kemele tek yaq goreng tahu, araq yaq colet-colet di sambal Aceh. Tetu. Bait tentahun dengan Mai julu tahu maraq araq 10, tetebeng tahu 10. Maka-makaan bait berasan araq setenge koboq, malik saq koboq ie kepes. Ngerumun dagang tahu. Lamun yaq meni yaq mebe kejaq deq gemes. Tahu anuq mahel. Laguq entaq lalo goreng tahun dengan. Iling. Niki hukumnya. Yakin nek tiang nggih. Ndeq muah yaq teajah siq selakian bab-bab maraq meniki. Enggaq mun taon kadang-kadang siq semame jaq. Pokokn maiq rase sie jaq, mbe temauq ape no? Lah. Kemaiq ragi naran ni, kemaiq rase ni, ndeq uah yaq beketuan. Mbe temauq pindang, mbe temauq tahu, pokokn colet endo. Ndeq uah yaq pikiran bon berutang. Iling, lamun pelungguh sami bait tahun dengan bejulu, yaq pun baitan beras, hukumnya haram, riba. Bait tahun dengan bejulu, yaq pun baitan beras, hukumnya haram, riba lain tame. Kan mun paran riba adalah pesinggaq kepeng sekeq lebih doang. Ndeq. Huh. Dong berembe tentang atau meniki bebeng beras bejulu, wah bi tahun. Mah be mah yaq kebeng beras, lemaq beng tahu. Tetu, bebeng setenge jembaq. Jembaqan beleq. Ujan nggih. Ndeq ne kepeng teri jaq tado ngene. Laguq timaq te yaq mantuk ket basaq masih. Puru-puru silaq. Bebeng beras bejulu, ya, bebeng beras bejulu, yaq pun lemaq arut beng tahu. Maka-maka tejuan tahu, araq sejeluang gresek, maraq tahu. Sekecut. Kakak, ni bekuih jagang tahu tie, mantang wat belungan. Ape ni tahu wi, anu penukah beras awi. hukumnya adalah riba. Terus berembe ya tentan? Iling, ingat. Lamun misalkan sesuatu saq ittihadul jins wakhtilaf fin nau'i, lamun sekeq ruen, sekeq jenis laguq beda macam. Contoh, tahu kance beras makanan, laguq ye lain macam. Tahu adalah kanduq, beras adalah beras, nasinya. Care tetukah, care tejual belikan dalam masalah niki, pertame adalah at-taqabudu, unin teparan, harus saling ngebeng, harus saling serah terima. Al-hululu wat-taqabudu, wajib hukuman tunai langsung betukahan, at-taqabudu langsung saling serah terima eleq taoq bengan. Ndeqn kanggo yaq kene bareh, ndeqn kanggo yaq kene laun. Muq ampure jamaah bini, girang em gaweq niki. Sie, sie udah. Tukang. Jamaah laki, apal hukum meniki, lamun petukah sesuatu saq memang ye pade jenisen, nggih, laguq lain macem. Ittihadul jinsi wakhtilafun fin nau'i, sesuatu saq memang, nggih, sesuatu saq memang ye pade jenis laguq lain macem. Contoh, nggih, ye pade jaq makanan, laguq ye lain ruen. Maraq tan tahu niki makanan, beras niki makanan. Lamun tetukah, searan keadaan kondisi, iniq bedoe beras, ndeq bedoe kanduq. Iniq bedoe kanduq, ndeq bedoe beras. Lamun meniki, bolehkah kanggon ndeq ya tetukah? Kanggon. Laguq kaden teapal syaratnya. Pertame adalah al-hululu, kaden tunai, kaden langsung, kemudian at-taqabudu, saling ngebeng, saling serah terima, berandangan modelnya. Contoh. Nah, misal mangkin niki, contoh, niki tahu, niki beras. Lamun tiang betukahan, jauq beras, jauq tahu. Tanding. Keluq tahu. Romboq beras tu. Aoq, romboq. Nah, berembe? Ah, cocok. Bait tahu saq bedoe beras, bait beras saq bedoe tahu. Sahkah nike? Sah. Lamun kene maeh be tahu, mun baitan bejulu, ie pun bait berasan, riba. Kemben, iniq bareh araq doang ngerumun. Ie bait tahu, wan taq goreng. Wah, mbeh telen simpen tahu. Oh, nie jaq makan-makan, maq. Araq sejeput berasan dateng. Merasakah puas? Maiqkah pekayunan? Bagus angen? Allah Taala ie menjaga. Kenyeke saq berinteraksi, bermuamalah kancen ie, kancen manusie, ie jaran Allah Taala hadir. Nike napi? Agame, ie jaran Allah Taala hadir. Lamun tejalani, jaq ndeq naraq dengan yaq menyesal. Laguq sengaq saq araq saq memang piwang eleq agame, ie pun girangan pade begurut. Oke, sekali, Ibu-ibu. Liwat dengan dagang pindang. Kemelet, nyenyolet. Bedoe beras. Pindang. Am bejual pindang. Gagal. Seliti bejual, dia kaliti besedekah. Laguq aku ni ndeq bedoe kepeng, ekonomi miskin. Ape bedoe ente? Araq beras. Maeh, maeh. Beras bait. Nggih, jari care maraq baruq, silaq jauq beras, ni beras karaq sekoboq. Pire saq mebe? Tetebe ngan due terus kance otak kesekeq nyangkuq leq atas. Ngeleng sengebe beras. Kelueq kance kele bale no. Mbe tuaq meni lamun sekeq ni melungkup jaq. Elongan doang teduaq. Perus senono karing tolangan doang sugul maraq serang. Terus pire mele? Sambil saq kejit-kejit penenteng. Entah lamun mauq-mauq. Ben mecah kedah. Gigi di nasika. Dah? Aoq mai meno ae, kama inaq ni jaq. Ie doang jangke tetanduq, pokok lamun bedait kance inaq ni. Maaf, ndeq naran-naran inaq ni, inaq saq ni kene. Tetanduq siq dagang. Anu, ngebut tendoan dengan li julu kembeq, ndeq bani teregaq, anu, cecel lalo. Mengkerep kebes kangkung dengan jangke pelombo tendoan masih. Ih, gamaq semeni daun rue, anu. 500 aoq ni. Deh, jadi, aoq menaneh tie, kesekeq pelombo. Berembe, ikhlas, ikhlas. Bait pindang, bait beras, sah. Ie, ie, amalan ni. Ie ampun, ie ampun timaq ibadah, maraq-maraq entas sekarang ibadah dikit. Wah, ie terimaq jaq jaoq nasihat. Soal ie tepediriq bejulu, bang, semaraq meniki. Napi mun daharin. Jamaah laki coba dadar periksa ibu-ibu. Periksa, adeq lain arun kanduq coba dadar ketua nah. Wahai dinda sayong. Mbe temauq ni jogo. Beras muk tukah baru tisi manaq lime bongkil. Lime bongkil. Berembe tam nukahan, no. Kalau lamun ndeq ngaji jemaah laki kan pelungguh niku yang dahare riba nya. Lamun bait manok bejulu beng beras murian berarti riba, pelungguh riba. Ma nabata an haramin fannaru aula bihi, lamun daging, nggih, lamun daging, lamun isin rage, isin awak niki, lamun tumbuh leq barang-barang manike, ndeq dahar penatame surge, nerake doang yang paling paut tenekaken isin nike. Laguq kan ndeq tao beketuan, kan? Pokok sai. Maiq rasen. Maiq rasen, maiq rasen diriq. Sambil ngulit bekelo, sambil ngupir. Baru liwat ni tao. Mun susah diurus baru dah sedengan-dengan. Niki wajib diurus dulu. Berembe entan mariq baru betukah. Manok tie. Anu entah, muk bengan beras bejulu, muk. Ya, bukan anu terus meni. Maaf. Nah, itu. Ya, ndeq perlu ya jari ustaz, ya, aja sebini aran niki. Ini harusnya bergerak, al ustaz. Iya kan? Sampun tajah ibu-ibu maniki? Dia nggih, berembe tam tajah nganak, baru tajah. Berembe tam tajah bebab maraq maniki. Niku penting niki, iya wajib niki. Ya pun dengan bebal, lamun dengan becakap, dengan merariq niki, ya berat. Laguq sementare enggaq menanganan, peninduq begalang siq betek. Eleq betek no araq kelelek, ketu iya bais. Enggaq menanganan, dengan jari penganten. Timan-timan tekuruq di barin bebek, ye cemoh, ye kelelek doang. Enggaq menanganan. Entan asal kutil, entan asal gulu. Bareh mudi meno lapah mu. Aku tak butuh cinta tu ni. Apa butuh meno? Nih, lapah deh. Itu ya, niki lah. Yang pun tak, lamun tak kejar tadah ruen. Baiti jannati rumah tangga, balik laksana surga, atau sakinah mawaddah warahmah, maruni salek Facebook. Facebook doang tengkene mano. Ampure tang, lamun tiang ndeq jalan agame, jaq jaoq ndeq awak ndeq haram tiang pulih ketenangan, kenikmatan, kenyamanan, kemahrifah loh jinawi tentem karto raharjo. Ndeq taq nyaman, kembe? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Bukankah iling gamaq bahwa entat saq zikir kepada Allah, napi kene? Pati gaweq lantaran hukum Allah Taala, tatmainnul qulub, ie piaq tekican ketenangan, kenyamanan, kesejahteraan. Bukan dengan harta. Harus diapal, jemaah laki, andai nak tukah manok misalkan, pelungguh bedoe pari, bedoe pari, kemudian manok araq liwat, bolehkah? Boleh, laguq meniki. Nih, beras meni, pire beng manok ni? Dia ni, dia empat bongkel, la ilaha illallah, beras anu, lime koboq ni, padahal due koboq setenge. Tanding, cek, cocok, cocok. Rede, rede. Nah, iye kenen rede dengan rede niki ndeq rede siq uni, laguq kade rede dengan cara dan Allah mengatur itu. Berarti ibu-ibu, ada dapat ilmu tak? Ini mic-nya jatuh. Contoh, selalu terjadi leq masyarakat juga meniki. Demen musim ketaun maraq meniki model atau musim kebalit, wallahu alam. Dewek nenten putih ngerti isiq kondisi alam. Nah, araq istilah leq masyarakat, leq jamaah, yan kadu kepeng terus njual bangket. Yan kadu kepeng terus njual bangket. Berembe enten jualan, menjual laguq mun bait ten malik. Contoh, jual taun balit bangket. Itu. Jual taun balit bangket. Dekuah serioq betek-betek tambah. Wah, jual taun balit ten bangket tek. Apakah ini sah atau tidak? Tidak sah. Ye unin iblis dengan ahlaktun nasa bidzunubi wal ma'asi. Aku unin iblis. Wah, setengah 6. Angkaq tiang becerite setengah 6. Nah, nujan, nah, naru te, terserah. Unin belis, ahlaktun nasa bidzunubi wal ma'asi. Aku entak sedaq sait manusie, hancurkan manusie, berembe entan kaden bedose, berembe entan kaden girang gaweq maksiat. Icaren, ndeq taq tepengot biwih, ndeq naq tecabut gigi, congang ndeq meno. Tesedaq manusie, berembe entan kaden gaweq dose, berembe entan kaden gaweq maksiat. Icaren iblis sedaq. Nggih, ndeq naq sedaq balit. Nenten naq sedaq harte bende saq lain-lain ndeq. Berembe entan kadi terjerumus tuk dose bande, kemaksiatan, caren hancuran siq iblis. Terus, fa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfaru, unin iblis. Deme kuah cobaq pade goden isiq dose bande. Tu, deme kuah pade cobaq dosen isiq kemaksiatan. Girangen bezikir, girangen istighfar. Ye jalan pade sedaq masih. Jadi, lamun kanti sai jaq juaq saq girang berzikir, fa ahlakuni bila ilaha illallah, maka mereka manusie mun sedaq malik dengan la ilaha illallah dan istighfar. Deh. Falamma ra'aitu dzalika, manakala manusie deme gaweq dose, ini istighfar. Deme gaweq kemaksiatan, misalkan iling juk Deside Allah Taala, berarti iblis sede. Nyerahkah iblis pada waktu nike? Tidak. Falamma ra'aitu dzalika, unin belis, lamun kanti manusie wah maraq meno model, fa ahlaktu bil hawa wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Aku, unin iblis, muk sedaq sait manusie isiq hawe keinginanan mesaq, wa hum yahsabuna annahum muhtadun, mun paran diriq dapat petunjuk dari Allah. Contoh, niki handet ndeq putih tewikan, ndeq putih sadari, bahkan mungkin wah terjadi bermasyarakat jamaq masalah niki doang. Jual beli taun balit menurut angen, menurut pekayunan, yahsabuna, mut anggapan muhtadun, ie solah, ie kena. Padahal syarat sah jual beli adalah la ta'qitin wala ta'liqin, den kanggo tebatas isiq waktu lamun dengan jual beli. Mau 1 tahun, 100 tahun, den kanggo yaq tebatas. Jual beli, akdun munanjazun, kadet kadu akad saq aku jual, aku meli, tutuq, den kanggo araq kalimat lenan. CONTRAK. CONTOH, contoh. Jeli beli taun balit bangket. Secara makna akad niki berarti menjual bangket setahun sebalit. Berarti ada waktu papahan saniki. Ampura jemaah senamian, kerisaq diriq taruan. Jual beli taun balit bangket berarti menjual bangket setahun sebalit. Lamun jual beli, den kanggo yaq teiket, den kanggo yaq tepemilu kalimat saq kena batas-batasan waktu. Araq beli sabun, yaq beli sabun maraq sejelo. Aq beli ladik araq sebulan. Aq beli bengkung araq setahun. Lamun kena jual beli, betul-betul akdun munjizun, akad yang memang den araq kindi kande, lulus nenten araq kaitan dengan apapun. Aku jual, aku meli, tutuq. Berarti akad kena jual beli taun balit bangket, akad niki salah menurut syariah, aruan taq kerisaq diriq. Dong berembe akad semula? Pesewaan unin dengan berakad, muk pesewaq tanaq setahun sebalit. Kembeqen bangket tetie tulak malik. Istilah. Okey. Sewa. Okey. Saling, misal saling singgah. Nggih. Nah, singgah ke sewa. Ye belo bahasane nike, Bapak. Ele masalah kaitannya kance bab begade niki, saq singgaq bangket, singgaq kepeng niki belo bahasane, insya Allah kembe, insya Allah pertemuan lemaq itoq yaq bahasan agak lebih detail. Kadang saq lebih tewikan siq. Nggih, mangkin jaq bareh den bau tutuq susah salah paham. Ya, Ibu. Tuan Guru saq maraq nike. Angkaq iye badeq. Dendeq na pelungguh sami dengan sewaji Tuan Guru beye kelampanan sebagian. Endi? Muk cerita de niki. Pelinggih jaq unin tang kene, ndeq kuah begitu am nambah-nambah. Muk jual taun balit tek bangket taun base. Nah. Muk berembe taq tiap petukul hukum dakwah. Jual taun balit berarti setahun jual bangket, sebalit jual, mut bait ten malik. Itu ya pun din sah kemben, araq waktu tersebut. Lamun kena jual beli, din kanggo bewaktu. Napi? Sewa. Yes. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya pun, dalam istilah saq teparan aran ijarah pun teparan adalah tamliku ainin manfaatin, adalah beng dengan manfaat, kadu manfaat, tenenggih, iaran ijarah niki adalah sewa, itu ibahatul intifa'i bihi ma'a baqa'i ainihi, kanggoan dengan kadu manfaat, laguq kadin zat niki tetep. Itu. Maraq entan bangket, nggih, zatan tetep, manfaat bangket tegaruq betaletan, bangket niki tepetulak maraq maniki. Ie aran sewa menyewa. Laguq istilah saq tekadu leq masyarakat saq kene jual beli jaq ampure, agung-agung sinampure melalui mulai detik mangkin engkah bai, sampunan bai, stop. Kalimat akad saq maraq meniki rue rasen. Seduaq bedose, seduaq. Saq bedoe bangket adalah harta titipan Allah, berarti mut kadun maksiat jari kembeq ndeq kadun menurut pekayunan Allah Ta'ala, hukum Allah Ta'ala. Mut ukur ni siq angen pekayunan mesaq, yahsabuna annahum muhtadun. Mut paran, ie kenaq. Bekehken, kembeq ndeq kenaq anu, itu jual taun, kena jual bangket, silaq belin bae taun niki ndeq kanggoqan tiang. Nanggep udi nenendah tuan. Beda, beda niki. Ye beda nanggep niki. Ya, maraq baruq niki kancen pade, kisoh niki adalah pesinggaq saling singgaq, beng singgaq kepeng, berat. Insyaallah pada pertemuan depan, ite tiaq bahas niki. Niki kitab jauq endah laguq nenten man bau tebukaq jari karena memang bab-bab maraq niki penting, ibu-ibu, nggih. Lamun tao leq latihan tu tukar pindang, tukar beras, tukar macem, kalau ingat-ingat, udah, nggih. Ingat-ingat, laguq lamun pade rue neja, nding kanggo araq telu syarat lamun pade tetukah, beras kance beras wajib telu. Pertame adalah wajib saling ngebeng leq taoq bengan, kadin tunai, malik endah at-tamatsulu unin teparan, wajib pen pade timbangan. Tukah beras baru siq beras laeq, beras baru misalkan sekilo, beras laeq sekilo setengah, haram hukumnya. Reket berembe, Tuan Guru, reket kance beras? Reket aina. Meno joloq wah bian niki lemaq malik. Ya. Meno joloq. Tunggu beberapa pertemuan akan datang, lemaq langsung tepoken eleq reket. Jauq aja lemaq isiq reket. Ya. Irup bae lemaq. Jadi, insyaallah pertemuan saq lemaq, karena niki adalah masalah yang bersambung saq baruq, berembe hukum dengan singgaq kepeng tegal bangket dengan mun garun, untuk sementara hukumnya adalah haram, nggih, ndak boleh, karena niki adalah jara naf'al lentame menarik kemanfaatan. Laguq lemaq ya bahasan secara lebih prinsip. Pokok kan ilingan jamaah bini senamian apabila pelungguh sami kayun kadu manuk, beduit beras, engat, iling, jauq beras, embe manok. Dendeq bait manok. Dengan wong tak goreng, wong tak sambel, baum. Jauqan dengan beras, isiq kobok pesot. Tempos kobokan kocet. Isi sekediq. Manok dengan anuq mokoh. Impung doang. Ni anuq besene ketat, impung siq mokoh manok kan. Muq beras ni kocet. Kepes kobokan, isin jauqan. Nggih, iling-iling. Amalan, nggih? Iling-iling amalan, jamaah laki dawek. Periksa gamaq ibu, periksa gamaq sebinian. Ketika lain rue napi semedait kanduk, coba dadar ketua, coba dadar urus. Aden wah nenukah berembe care, berembe entan. Wajib pelungguh miaq tetuntut lamun niki ndeq selesai leq dunia. Borong ngenjarin mai penendong subian lemaq. Niki leq jabon, niki jabon Kelana. Araq pengajian tiang juga di masjidnya, gini kuah mau isiq sakit-sakit di. Kebaja mukur sakit, melek. Nggih, niki entah nggih. Nggih, ni selapuq. Terima kasih. Lemaq bedait, itung endih, itung bulan-bulan, tek, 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 tek. Ie tokaq parek malik, ie pok yaq tepok lemaq siq bahasan masalah mengenai rahen, mengenai gadean, mengenai nanggap saq baruq. Nggih? Nggih. Oh, reket nih dah. Jaje napi joaq lemaq siq reket? Wajib. Wajib kawan dodol. Ndeq bani bekemeleq laun saq berat laloq. Timaq yaq kene dodol laguq iniq secikar meleq. Berat tem laun. Ndeq besuh. Semika. Alhamdulillah. Bejoraq tang, laguq lamun tetu bau masih. Nggih, et bedoe, laguq senentan man dewek yaq bedoe. Lemaq ngusul nggih, wah anu nggih. Lemaq ngusul. Niki pun lemaq. Ya. Bapak lemaq nggih. Bahas lebih detail malik nggih. Wah, begigit idap tang niki. Kadi saq aru uliq ta. Senetan man dewek tunas punike pamit nggih. Lamun araq atur dewek saq solah paut kulu kenaq karunie pecen Allah Taala selapuqan nggih. Ndeq napi dewek tau, ndeq napi dewek pinter. Sekedar Allah Taala nitip ilmu, niki pun lamun tekayunan siq Allah Taala, tau dewek ucap, tau dewek sampean matur leq arepan pelungguh sami senamian. Laguq, lamun salaq, sisip, jaq selapuq dewek eleqn, mawinan nike tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure nggih. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهنا وبكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا ولوالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك.